Caregi auscultantoi, ni comenzas novan iaron, tial mi bona desiras al vi ciui sanon, felicion cae succeson en cio entreprenata. Mi esperas che vi fidele sekvos ciuin elsendoin de Aminda Radio Esperanto cae vi trovos plezuron cae scioin el la proponitajoi rilate Malagasion. Crom la cutimae novajoi, nia ci numera ceftemo tractos la gravedigion ce la tribo Tanala en la sud-oriento de la lando. Fama artisto en Esperantio poste cantos por ni. Al ciuido agrablen auscultadon pri nia tutte unua podcasto en la iaro 2019. La Tanala, laulitere, homoi de la arbaro, estas malagasa tribo kiu occupas la sud-orientan crutajon de Malagasio. Arbaruloi, la Tanala ciam loĝas ie unu tago de marŝado for de la Barata Oceano. Ili kolektas la mielon en la arbaro. Zebuoj ege raras en ilia tre arbarita kai ege humida montet osa territorio. La gruppo formigis apeno du iarcentoin el la confandigio de divers originai clanoi Betleu, Betmsaraga, Antemuru, kai tiel plu, clanoi kiui progresse occupas tiun arbaran areon. Tiu diversezzo de originoi constateblas pli per la differenzo de la dialectoi cae cutimoi ol per la usitai ilaroi. En grandai urbetai villagioi, kiel Ifanadien cae For Carno, grupigias mixitai loggiantoi. La verai Tanala, grupigitai en domareto, estas sub la respondezzo de iu mal iunulo, quiu plenumas la sacerdotain functioin. Ni raportas en tiuci articolo quelcain traitoin de la malnova cutimo dum la colonia periodo, sed observeblas rilate gravidigion cae nascigion. La gravedezzo. La Tanala credas che concipado originas de Zanahar, la creinto, la cefadio. Tamen, ili agnoscas la gravezzon de la sexumado. La vestajo de la gravedulino ne malsamas ol tiu de ordinara vestajo. Si ne observas apartan dieton crom quelcai fadi au mal permessoi. Foie la gravedulino esprimas sian fortan emon ion mangi, cae tion oni devas contentigi, porque bone ocasu la nasco cae la crescigio de la infano. La formo de tiu emo foie surprizas la circau uloin, el cio la plei grava shainas esti bovajo. En tiu arbara regiono, kie ege raras kaj tre multe costas zebuoj, ja temas pri vera katastrofo por iu malriĉa Tanala, kiam lia edzino deziras manĝi zebuaĵon. Li decidas tamen kontentigi ŝian deziron, sed la sekvota rito estas tia che gi servos kiel exemplon por
malcuragigi la ripetigion de la emo. Oni promenigas la gravedulinon circa la villaggio, sciai bracoi estas ligitei con la sultro au la gibo de la besto. Oni devigas shin en gluti la mucajoin, chiui tralicas el la nas truoi, cai lavi la visagion per aquo, per chiu oni jus priversis la nasegon de la zebuo. Ciam bucita estas la zebuo, oni deprenas la stomacajon, cies pecon devas mangi cruda la onta patrino. Oni do pensas che envio mangi bovajon ne plu revenos gis la fino della gravedicio. Por plida securezzo, la oferbucisto della clano petas de Zanhar la creinto cae della prapatroi antausavi la virinon de iu nova envio. Dum la sequanta mangio, lia frato donas al sci trifoie pezoin della avidata viando. Sexumado inter la edzo cae la edzino dauros gis la lastai monatoi della gravedigio. Quelcai tradiziei acusistinoi ec consilas tion fari gis la lasta tago, char gi shaine faciligas la eligon de la bebo. Rilate la exter geedzan sex rilaton, la cutimo estas stricta por la edzo, al quiu adultado estas malpermesita, crom tio che li acquiris la consenton de la edesino interchange de donazzo. Male, la gravedulino povas agi lau sia bona trovo, tamen sci ne povas fari incestan sexumadon, sed la tanala virino estas generale fidela ie sia edeso. La tanala ne mistrafas prognosi pri la sexo della nascigionta infano, ili cefe apogas sian prognoson sur la humoro de la gravedulino, se sci montrigas tenera antau sia edeso, tio ja signifas che sci attendas filinon, sed se male sci estas querelema cae disputema, tio antau signas la alvenon de filo. Tamen, virino cun malstabila humoro igas neebla la prognoson. Restas nur un sola rimedo al tiu situazio, oni surprize metas corbon sur sian capon, cae oni observas sian reagon. Cion diri pri la diversai fadi au malpermesoi? Ien quelcai exemploi. Estas malpermesite al la gravedulino cun porti au mangi orange fructon au citronon, char la consequenzoi por la bebo estas provoci lepron au tremigion. Estas malpermesite cun porti zingibron, char gi povas provoci misformigion della pied fingroi. Estas malpermesite porti legomoin au marmiton sur la dorso, char tio povas provoci nigrein maculoin sur la cruroi au sur la lumboi de la bebo. Estas malpermesite sidigi ce la pordo, char tio povas provoci malfacilen acusciadon. Estas malpermesite al la patrino mangi renajon de zebuo, char tio povas occasigi riscon havi infanon hermafroditan. Estas malpermesite mortigi reptilion au lemuron, au ec rigardi iun quiu tion faras, char tio povas provoci nevralgion.
estas malpermesite fari inceston, char tio povas causi abortigion cae morton dum accusciado. Cai en quelcae malpermesoi por la edzo cae aliei circau uloi. Casi ilaron au mielon en la campo, char tio povas causi malformigion. Truigi bambuon por comporti aquon, char tio provocas abortigion. Shangi la manicon de trancilo, char tio provocas diareon. Meti sian ciapelon sur la pailan maton de la virino. La consequenzo por la delictulo estas pagi ian monsumon, caresi au petole inciteti la virinon. La concernito devas pagi ian monsumon. Sexumi cun la virino, do se temas pri incesto, pagi unu piastron, argentan moneron franzan, datita de la iaro 1848. Ge carai, ni daurigas tiun ci interesan articolon en nia venonta elsendo. Per bella cae danzig canto ni comenzas la novan iaron. Mi electas la fumo el la albumo Iomo Slavumas. Danke al Esperanto ni conatigas con la slava music stilo cae giuste pro tio ni core dankas Vinil Cosmon quiu afable permesas al ni elsendi siain cantoin. Vi ne plu attendas tro, jen la fumo el l'albumo Iomo Slavumas. Arrivatas ce fenestro la oldulo, cash observa sombro in la oculo, da bruo sur la strad haltigas ritmon de corbat. E am de longe estas li victimo, ec de nigra tempo de la timo, ec ec dormi povas li ne plu en capresonas bontabru. Poi ciam fumos supreniris, poi supreniris discian, la oldulo ride tantan sur la murangulo, flagi citan bildo nello deschi une stelis la forges. Ciel ne plus pensi al terruro, al petanta in crio e su torturo, gravurita in memora fa ciel numero sur labra. Thank you.
Ge carai, la plej granda novaĵo estas la elektiĝo de la juna prezidento Andry Rajoelina, kiu havis ambician programon kaj promesis multe da farendaĵoj al siaj elektintoj. Ni ĉiuj do atendas, kiel li intencas realigi ilin. Krome, ni eniras la pluvan periodon kaj malfacilaĵoj rilate tion ekaperas. Henriel prezentus al vi kelkajn novaĵojn de la kuranta monato. La Alta Cortumo pri Constitutio oficiale declaris Andry Rajoelina venkinto el la dua vizo de presidenta balotado en Malagasio last decembre. Tamen, semainoin antaŭ tio, partianoj de lia konkuranto Ravalomanana Namark ne akceptis la provizoran rezultaton publikigitan de la CENI, la sendependa institucio kiu rajtas organizi balotadon en la lando. Ili manifestaciis en Analakel kaj alfrontis la elementojn de la polico, ĝendarmo kaj armeo. Ili ja akuzis la senion falsaranĝi la rezultatojn por venkigi Rajoelina, sed verdire ili ne povis alporti antaŭ la alta kortumo akcepteblajn pruvojn pri tio ĉio. Sep el la manifestaciantoj estis eĉ provizore enkarcerigitaj, ĉar policanoj malkovris en iliaj sakoj materialojn por fabriki manefaritajn bombojn. Feliĉe, ke post la anonco de la fina rezulto, Ravalomanana Namark gratulis Andry Rajoelina kaj la manifestacioj ĉesis. Laŭ la analizoj, la avantaĝo de Rajoelina estas la seriozeco de lia programo, iemo kaj ankaŭ lia juna dinamikeco fronte al la oldiĝanta firmaestro Ravalomanana. Neniu ciclono visitas Malagasion en la unuaj semajnoj de la nova jaro, sed kelkaj regionoj en la nordo estas jam inunditaj, tiel ke disrompiĝis ekzemple la nacia vojo inter Ambilbe kaj Antseranan. Parto de digo estis forprenita de forta akvo el plurtaga pluvado. Kaj eĉ en Antananarivo kelkaj kvartaloj troviĝas ene de akvo pro tio ke ŝtopitaj de rubaĵoj estas kanaletoj kaj kanaloj. La pluvo detruas ankaŭ parton de la ŝoseo. Truetoj malhelpas aŭtojn veturi pli rapide. Trafika ŝtopiĝo karakterizas la vivon de la urbanoj cause della pluvo. Mancis al la malagasai licioi la necessa qualito pro nematurezzo della frutto. Nur la 30 au 40% el la tuta productaggio della orienta parto de Malagasio atingis sian maturetson. Respondeculo pri exportado de licio clarigis che culpas la climat changigio, sequezzo cae malvarmo persistadis, cio perturbis la crescigion de la licio. Tio malfruigis ancau la collectadon de la fructoi, multai el ili putrigis surloque. Sekve, nur 1500 tunoi exporteblas,
Tamen la varo bone respectis la normon pri la calibro 32 mm. Kilogramo da licio vendigis 7 euroin en Francio. Mozambico cae Sudafrico concurrenzas ni ain productajoin. Mese de januaro ocasis campagno pri vaccinado contra la morbilo. Cilita gruppo estas infano inter la naua monat agio cae la naua iar agio. La registaro do pli longigis la agion de la cilitoi, char tiu malsano igas pli grava nun tempe. Infanoi mal pli ol naua iar agio tremultas, cio consistas la pli ol 26% de victimoi de la lasta augusto gis la fino de la lasta decembro. Vaccinado sen page ocasos en centroi pri curazado en ciui districtoi cae ancau teamoi de curazistoi cae flegistoi recte activos en diversai lerneioi. Malfrua prisorgado provocis morton de 20 infanoi en la tuta lando. Cetere, cruele mancas vitamino A en plurai centroi pri curazado cae ec en apotecoi. Tion causis la apero de novai casoi de morbilo en multai districtoi exter Antananarivo en forai regionoi. Curacistoi assertas che tiu vitamino A gravas por curaci la conjunctiviton, quiu estas unu el simptomoi de la morbilo. Manco de vitamino A povas mortigi la etan malsanulon. Promoci igi la destin locon Malagasio estas la cefa tasco de la ONO TOMO, la Nazia Officeio pri Turismo. Tial, de nun, gi proponas retan trainigion por la profesiuloi de turismo por helpi ilin pli bone coni la grandan insulon cele al tauga vendado al turistoi de ilia respectiva destinoloco. Autentichezzo cae biodiversezzo allogas turistoin. La enhavo de la trainigio consistas el practicai informoi, historio, culturo, eventoi, faunoi cae flauroi, cae sportoi cae activajoi. Ni finas la presentadon de la novajoi cae samtempe ni gis revidas vin. Ne forgesu informi pri aminda radio Esperanto al ciui viai ge amicoi. Dankegon!